Сәлам кызлар, егетләр. Башкортстан яшьләре тормыш карашылында әйләнүдән туктамай. Һәм бүген Ташлы ял үзәгендә иң шәп, Иң актив яшьләр йыелды. без һезнең менән Мәгариф Һабантуенда. Был тагы ла нинди һабантуй? Яй буе Һабантуйлардан аратманымы? Ураган һайын һабантуй үткәрү килешмәк тиеүселәр булыр. Тик был Һабантуй ябай түгел, дуслар. Бында без белем туплайбыз, билдәле кешеләр белән аралашабыз һәм үзебезне күрһәтәбез. Башкорт яшьләре өчен был Һабантуй нимә мөһим? Был Һабантуй әйтеп үтүемчә безнең буласак зур форумның репетицияһы гына һәм без уны системалы рәвештә үткәрергә теләйбез ел һайын, бәлки ел әйләнәһенә безнең амбициялар көчле. Ни өчен? Чөнки ысынлап та яшьләр бундай сараларга сарсаган. Улар төрле өлкәләрдә белемнәрен арттырырга, экспертлар белән аралашырга, уларның тәҗрибәһен тыңларга, уларга һорау бирергә тырышалар икән. Был саралар, был байлансыктар улар өчен нык зур ярдәм. Кемдер мәсәлән, IT менән кызыксына, кемдер пиар менән, кемдер эшкуарлык менән шөгыльләнгән килә. Әгәр дә һәр берсе өчен ошондай мөмкинлекләр туһа, һәр берсе үсешә аласак, шәхес буларак та, профессионал буларак та. Фатима Янбаева аңлавыгызча, ошо белем туйды төп оештыручылар рәтендә. Уның менән бик оҙаҡ әңгәмәләштек. Көсенә ышанган, шәхес булган, эксперт һәм профессионал булган яшьләрне күтәрергә, улардан бер буын үстерергә кәрәк. Менә хәзер Һабантуйдың иң кызган мәле, һәр менә хәзерге барышта бөтәмән дә ҡәнәғәтһегеҙме? Бик тә ҡәнәғәтмен, сөнки бында актив яшьтәр үҙҙәре ойошоп, бына кемдер спорт сараларында ҡатнаша, кемдер бына уҡытыу буйынса мастер-класста ҡатнаша бит инде. Әлбиттә, бындай Мәгариф Һабантуйынан яшьтәр бөтөнләй икенсе булып ҡайтасаҡ, быға минең иманым камил. Мында у вас великий народ. Интервью алырға ла бирмәйҙәр, әй? Саид, мастер. Иртәгә сығыш, ул беҙгә цигун үткәрәбеҙ. Я его уговорила остаться. Давай я его сейчас устрою, наверное, чтобы я... Ярай, отличная мысль. Был беҙҙең Ташлы комплексының администраторы. Рәхмәт. Өфө форум булмай, Вадим. Өфө форум була, тим. Булмай, тим бит. Юк, була. Интернет селтәрендә Өфө форум яҙмышын бөтә республика күҙәтте. Сарага бер көн ваҡыт ҡалғас, уның булмаясағын ишетеү әлбиттә көйҙөрҙө. Форум ойоштороусыларын да, ҡатнашыусыларын да. Сөнки йәштәр Башҡортостандан ғына түгел, күрше региондардан да, хатта сит илдәрҙән тап форум өсөн килеп еткән. Нисек улай? Был сараның үтмәүе кемгә кәрәк? Әммә беҙҙең йәштәр бирешеп барғандарҙан түгел. Рәхмәт беҙҙең оло апай-ағайҙарға, спикерҙарға. Улар халыҡ килгән бит, халыҡ йыйылған бит, улар белем артынан килгәндәр, уларға мотлаҡ рәүештә икенсе форматта булһа ла был мәғлүмәтте еткерергә кәрәк. Улар өсөн без сығыш яһарға әҙер тип әйттеләр, ризалыҡтарын белдерҙеләр. Һәм ошо бөгөнгө беҙҙең Мәгариф Һабантуйын үткәрә алдыҡ, йөҙләгән кеше йыйылды. Был нимә тураһында һөйләй? Матур ниәт менән әҙерләнгән саралар, ғөмүмән матур ниәт менән эшләнгән, башҡарылған эштәр, улар халыҡ тарафынан ҡеүәтләнә һәм ҙур ҡыҙыҡһыныусанлыҡ тыуҙыра. Шуға ла бына бер көн өсөндә генә ошолай беҙҙең Һабантуйға йыйылыуыбыҙ шуға ҙур ишара. Минеңсә, был беҙҙең башҡорт йәштәренең активлығын, актив гражданлыҡ позицияһында булыуын, мәғарифҡа ынтылыуын, үҙ өҫтәрендә эшләргә теләүен күрһәтә. Һәм беҙ ҙур афариндар тип һанайым, барыбыҙ да, спикерҙар да, ойоштороусылар да, һәм ҡатнашыусылар да. Мәгариф Һабантуйына Башҡортостаныбыҙҙың мәғариф министры ла килде. Йәштәрҙең сая башланғысы юғарылағы ағай-апайҙары ла ҡыҙыҡһындыра алды. Ниһайәт. Гөлназ Радмил Ҡыҙышафиҡова Рөстәм Хәмитовтан сәләм алып килде. Ҡәҙерле дуҫтар, Уфа форум йәштәр форумында ҡатнашыусыларға ихлас тәбрик итәм. Бөгөн был сарала үҙенең һәләттәрен үҫтерергә ынтылған мөһим социаль башланғыс тәҡдим итеп гражданлыҡ активлығын күрһәткән иң талантлы йәштәр ҡатнаша. Беҙҙә бик күп социаль программалар тормошҡа ашырыла. Йәштәргә эш урындары булдырыу, ауылдарҙа һәм ҡалаларҙа йәш белгестәргә ярҙам итеү мәсьәләләре төрлө яҡлап хәл ителә. Туҡтауһыҙ белем алыу һәм профессиональ үҫеш өсөн мөмкинлектәр асыла. Бөгөнгө форум өҫмәткеле фекер алышыуҙар һәм ҡыҙыҡлы осрашыуҙар менән хәтергә
уелып калган перспектив идеялар һәм башлангычларны тормышка ашырырга булышлык итһен. Һезгә уңышлар һәм һөдүмтәле эш теләйм. Рөстәм Хәмитов. Был сәлам хатынан һуң яшьтәр бер тынысланды. Мәгариф министрына кызлар, егетләр анык, эшлекле һораулар бирде, җавап алды. Әмма бер көн алдан купкан гауга торганда бер кем дә өндәшмәде. Әдәп хаклан яшьтәр. Ак хакалдай сабыр булдылар. Тик барбер меңәрләгән яшь йөрәкте берләштерә алырлык Өфө форум тарихында йөй калды. Мы договорились, что мы уже в понедельник встречаемся и все ваши проекты обсуждаем. Поэтому вы сегодня, пожалуйста, соберитесь и все эти ваши идеи уже выстроите для того, чтобы нам это на системной основе уже и по календарю определить и так далее. Достар, сентябрь айында үтәсәк Өфө форумга барлык һораударыгызды әзерләп куегыз. Халык ара кимәлдә үтәсәк очрашуда ошо Һабантуйда кебек күңелле буласак. Әлегә артабан елдек. Байрас безнең оештыручылар арасында иң яше. Бәйләнеш селтәрендә безнең аваларның авторы бына шулай ук Байрас. Байрас, был идея кайдан тууды? Кимдә булды? Идея дизайнерларның чатында туды дип әйтәйек. Онда шулай уй килде иде, һәрберсе кемдер форумга бара, үзләренең аватаркаларына мен форумга барам, һин дигән аватаркалар буенча. Һәм инде бер заман китте онда, әйдә мин машинала китеп барам, әйдә мин йөдәм, һәм инде кешеләр башланы, үзенең кемдер йөдә, кемдер оса, һәм иң кызыгы тагы нимә, кешеләр күп яда, улар яда, мин Уфа форумга бармайм, әмма мин бу аватарка үземә теләйм, бунда булһын дип. Бuna нимә ул трендта булу, нимә ул бер тавыш күтәрдек дип әйтәйекме, резонанс булды шундай хәтәр генә. Байрас, бына шул аватаркалар арасында иң креатив кайһына һинең уйлавың? Иң креатив минең уйлавымча үземнең шәхсән уем Фатима Янбаеваныкы. Ул башкорт милли башкорт киемендә ошлай итеп тора һәм уның астында язылган Качаев пресс Уфа форумы һин һәм инде Ләйсән Мәзитованыкы, Ләйсән апайдыкы. Ул да инде үз фотограф ул миннән. Берендә Уфа форумга йоклап калма, икенчесендә мин Уфа форумга менеп китеп барам. Ул скалалаз менән альпинист киемендә һәм берендә Уфа форумга ябыгам ди. Шәп, Байрас, син һәр сак шулай әүдем бул һәм безне кыландырып тор. Рәхмәт. Әле ташлы ял итү үдәгендә 100дән ашу яшь йөрәк дөп-дөп тибәлә инде. Бында Мәскәү, Санкт-Петербург, Силәбе, Өфө калаларынан, шулай ук Башкортстаныбызның төрле райондарынан яшьтәр йыелган. Һәр беребез төрле һөнәр ияләре. Арабызда Вадим һәм мин кебек студентлар да күп. Әмма безне бер нәмә берләштерә. Белемгә ынтылыш һәм туган илгә мөхәббәт. Вот буквально в течение 2 последних недель все наши средства массовой информации пестрили ребятами, которые на Клязьме выиграли гранты. Большое вам спасибо огромное, что вы представляете на уровне всей нашей Российской Федерации, Республики Башкортостан. И я понимаю, что это была личная ваша инициатива, что вас там никто не приглашал, не говорил, не писал вам. Вы сами написали, поехали и выиграли вот этот грант, представили республику на таком большом мероприятии. Достар, минең янымда Силәбенән килгән кунагыбыз Зилә. Зилә, һин нисек килеп биттеге? Без Башкорт яшьтәре иттифагы бүген төнен 3 автомобильдә килдек. Безнең делегациялар 20-25 кеше. Бында Һавантуй һезгә нимә бирә? Бик күп лекциялар үтте. Мин бөтен лекцияларда катнашырга тырыштым. Һәм дә мин уйлайм, минең өчен бу бик файдалы булыр дип. Бына Силәбе яшьтәре Башкортстанга еш киләме? Яшь дип әйтеп булмай, чөнки елына 1-2 тапкыр киләбез. Үткән елларда яшьтәр йыны үткәргән идек. Бу елы без Башкортстанның yerендә үткәрергә булдык. Өфө менән көсебезне берләштереп, шундый Уфа форум дигән сараны үткәрергә булдык инде. Белемтуй Һабантуйда нимә менән аерыла? Беренчедән, сыгыш яһаучы агай-апайдар экспертлар менән. Йыр биюгә лә урын булды әлбиттә. Әмма төп максат белем алу. Лекцияларда тәҗрибәле, укымышлы спикерлар алып барды. Һәр береһе яшьтәрнең һәләтен асып, барлык булган мөмкинчелекне күрһәтте. Вадим, һидәһеңме, спикерлар һаны арткандан арта. Хатта 2 майдан эшләп калганнар. Мәгариф Һабантуйна килгән һәр белгез үз тәҗрибәһе менән бүлешергә ашыкты. Күп кенә темалар IT-технологиялар, бизнес, интернет селтәре турында булды. Сегодня как вопрос я вам
как бы расскажу по-простому, как вот мы могли бы встретиться где-нибудь, там, я бы вам рассказал, типа, о моей работе. Как бы, что это такое вообще? Очень часто спрашивают, и я бы сказал, 95% людей, они как бы вообще не понимают. Как все, кто представляет технологический стартап, вот что это такое? Ну, то есть какие-то, или примеры компаний там назовите, или там людей, которые, вот, ну, что такое технологический стартап? То есть как кто понимает? Создание приложения, окей? В общем, создают такие новшества, которые помогают в каких-то даже простых, типа сельском хозяйстве и так далее. Чем вы занимаетесь? Розиля просто читер, она все знает. У кого еще какие мнения есть? Бұл форумға яқты ойдар менен келдім. Чөнки бында көп лекторлар була, күренешле кешеләр була инде. Шул ойдар менен келдім инде монда. Бына һин нисек уйлайсың? Бұл саралардан һин үзеңә файда алаһыңмы? Әлбәттә, мин бөтен лекцияларга йөренем. Менә охшаны Ринат агайдан лекция һәм Илгиз агайдан лекция. Чөнки улар безнең заманда бик кәрәкле дип уйлайм. Не все козыри надо выкладывать на стол, надо понимать, что вас подведет к вашей цели в вашей коммуникации. Не давать избыточно положительную, отрицательную реакцию. Допустим, на переговорах там говорит, вам говорит ваш контрагент, говорит, ну хорошо, ладно, договорились, давай подписывать. Не надо кричать «Ура!» Вот так вот как бы радоваться очень сильно там просто там, да. То есть он там подумает, а где я проиграл там, да? А где я что-то сделал не то там, да? Где я провалился? Ну зачем создавать там лишнюю напряженность там какую-то? Профессиональная коммуникация, они ко мне как обращаются, да? Вот это как это возможно, необходимо сделать. Сложно выйти из роли, поэтому в роль надо входить сразу правильно, изменить гораздо сложнее там просто все это будет. Первое мнение формируется по нескольким факторам. Первое – это рукопожатие там ваше, да? Рукопожатие должно быть сбалансированным, не слишком жестким, не слишком мягким. В последнее время прям вот супер модно, что женщины подают руку. Люди формируют мнение о вас еще потому, как часто вы проверяете телефон. Вот это болезнь современности. Заманса технологиялар менән таныш булу әлбәттә мөһим, әмма тарихта ла онтырга ярамай. Килешәм. Һабантай төрле юнәлештәрҙе берләштерә. Бында иғтисад менән ҡыҙыҡһыныусылар да, Интернет киңлектәрен байҡаусылар да. билдәле сәйәхәтселәр дә булды. Сит илдә йөрөгәндә Башҡортостандың нимәһен һағынаһың? Мин Башҡортостанды һағынам ҡаты ҡорот, ҡымыҙ, Руслан Алмаев әҙ һүҙле булып сыҡты. Әммә уның нимә яратҡанын беләбеҙ. Ә миңә дөрөҫ һөйләү буйынса мастер-класс оҡшаны. Беҙгә Айзилә менән икебеҙгә файҙалы булды. И еще раз. Все, отдыхаем, сброс. Ә беҙ дөрөҫтән алырға өйрәнәбеҙ. А сейчас я предлагаю, вы бросаете «Вау», вы отвечаете «Вау», но так, чтобы противника сразить своим голосом. Правильно, да? Поехали. Посыл был туда, траектория звука должна быть такая, чтобы попадала в макушку. Поехали. Вау. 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 Бросайте мячи, у вас мячи какие-то. Ҡыҙҙар егеттәр Рөстәм ағай Нуриевты йотлоғоп тыңланы. Башҡорт Википедияһын булдырыусы был ағай бик ҡыҙыҡ фекерҙәр әйтте. Заманында бит инде ташҡа соҡоп яҙғандар, мәғлүмәтте ҡалдырыу өсөн. Шуларны ҡағыҙға баҫтырғандар. Хәҙер электрон төргә һалалар. Беҙгә лә электрон төргә үҙебеҙҙең тураһында мәғлүмәтте күберәк ебәргән. О, сәлам, Айзилә, тәмле булмашың. Рәхмәт, Вадим, шунан нисек оҡшанымы? Мин Даян Солтанғожин ағайҙың бик шәп лекцияһында булып белдем. Һәм үҙемә белдем инде, ауылда ла йәштәргә эш табып була. Шул фекерҙе үҙемә алдым. Һинең лекцияла нимә тураһында һөйләнеләр? Минең лекциямда Башҡортостан тураһында һөйләнеләр, Башҡортостандың тарихы тураһында. Әлбиттә, был тема бик актуаль, сөнки йәштәр был теманы белергә тейеш. Әгәр тарихыңды белһәң, беҙҙең киләсәк тә яҡты буласаҡ. Мин һиңә уның хаҡта тағы ла күберәк һөйләрмен, тик һуңғараҡ. Ярай. Ашайыҡ. Ярай.
Һабантуй булгас, бәйгеләр дә булырга тиеш. Хәлинан килһә, Айзеле атка танып сабырны, әмма аттар булмады. Шуңа күрә ук ату буенча мастер-класска барайык. Юлай агай, мына әлеге безнең илдә ниндәй генә автоматтар юк, пистолеттар, автоматтар ни өчен һез ук хада кайланыгыз? Ук хада безнең борынгы коралыбыз, безнең халыктың. Уны тергезергә кирәк. Безнең халык борындан уксылар булган, билдәле уксылар. Һәм ушу дәрәҗәне төшермәенсә генә күтәреп яңадан халыкты яңа кимәлгә сара кирәк. Олимпик спортында уксылар буряттар һәм тувалар бик күп. Ә безнең башкортлар бер дә анда не представлен инде. Шуңа күрә мына безнең халыкты шулай тергезеп, сарып катнаштыра кирәк. Бәлки онда катнашыр өчен безгә үзебездә Башкортстанда ниндидер бәләкәй генә Олимпия уеннары үткәреп ибәрергә кирәктер. Унда мына фестиваль үткәрдек, ягыны. Мәргәнов дигән фестиваль беренче тапкыр булды. Әле уй бар, көзгене үткәрергә бер ярыш һәммәгәндә ул Күсербай Аксулпанов исемендәге кубогына билдәле уксы булган, ул Наполеон явында катнашкан, шунда Тархан дәрәҗәсен алган. Һәм шуның исеме кубок үткәрергә ният бар. Мына яшьләр арасында һезгә күптер мөрәҗәгать итәме? Безне ул кадактан атырга өйрәтегез дип. Мөрәҗәгать күп итәләр, әмма ләкин әлеге вакытта урын юк. Катнашырга күнекмәләр үткәрер өчен. Менә без үзебез әле урманда күнекмәләр үткәрәбез. Үзебез өчен генә яшьләрне өйрәтер өчен берәй бүлмә кирәк. Әгәр дә безгә хөкүмәт ярдәм итһә, әлбәттә, шунда бер 30 метрлык зал или 40 метр зал булһа, шунда яшьләргә өйрәтерлек. Чөнки менә яшьләр әле күреп тора, нык кызыксаналар. Һәм бу кызыксыну уята, чөнки ул канда булгас барып үтә кеше инде. Юлай агай, һез мине дә ул кадактан атырга өйрәтәгез. Әлбәттә өйрәтәм. Әйдәгез. Янда уштай тутыра кирәк. И укты алганда харыгы менән искә кирәк. Ике кума татан, кулакка татан ибла үзеннән. Ярый, Юлай агай, мин һезгә барып, бәлки өйрәнеп тә китермен. Студентлар өчен иң файдалы очрашуды мугайын Ринар Тәүхетдинов үткәргәндер. Акса ханарга өйрәтте ул безне. Кредит алмаска, Юрганыңа карап аяк кудырган. Кыскаһы, үзен тыңлагыз. Чтобы вы понимали, заходя в магазин и беря этот телевизор в рассрочку, вы платите не 5000. То есть вам казалось, вот я пятерку сейчас достал, все нормально. Нет, вы 60 уже заплатили. Просто вы оттянули платежи. И вот это надо очень четко понимать в голове, что 3 месяца, по сути, ты голодаешь на телеканале. Форсаты менән файдаланып бөтә оештыручыларга ла рәхмәт әйтке килә. Бындай кимәлдә үткән саранан ятып калырга ярамай. Һәр сәг, форум, мәгариф һабантуйларында катнашайык. Безнең өчен үткәрелә бит улар. Был һабантуй Башкортстан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Силәбе яшьләрен берләштерүче. Зур күпергә әйләнде. Мәгариф һабантуйы 3 көн дәвамында барды. Был вакыт эсендә кызлар, егетләр үзара танышты, аралашты. Бер ниндәй дә һабантуй йыр-биюһез үтмәй. Оештыручылар күңел асы сараларын да уйлаган. Майданда башкортча рәхәтләнеп, тыпырлап бейенек. Безнең һабантуйга төрле йондызлар да килгән һәм шулар арасында безнең Роберт агай, ул да шулай яшьләрне куәтләй һәм сак. Роберт агай, әйтегез әле, менә ошо һез бит инде зур сәхнәләрдә сыгыш яһайсыз. Бу юлы бәләкәй генә майданчыкта сыгыш яһау нисек булды?
Бик үзенчәлекле булды ул. Онда неманы кайбердә алдан нисәмә репетиция яһаң да кайбердә килеп сыкмай. Бunda үзеннән нисектер бер шатлык, шундай ниндидер бер рухи тантана. Матур кабул иттеләр. Мин башта теге караңгы, теге рак булыр икән дип, теге электр багана булмагас. Буна икенче төрле теге һәр беренең дә Китә телефонда нурлы йөзләре менән яктырттылар. Елмаюлар менән шуңа Аллага шөкер вис матур булды. Һез менә шундай Һабан туйдарга, форумдарга ничек карайсыз? Һәйбәт, әлбәттә яшәрәк осрашырга кирәк. Остаз кирәк. Һәр бер яшьләрнең остазы булырга тиеш. Ниндәй көйдәр яшьләргә охшай? Буна бүген бию көйдәре байыкты уйнап җибәргәндә байыкка төшүләр битендә буна Бүркөттәй осып канаттарын бейгән егетләр бар, Аллага шөкер. Борынгы биюләрен хаклайлар икән, шул тел хаклау менән бию хаклау, йыр, моң хаклау шул бер битендә, шуңа Аллага шөкер. Һабан туйда йыелган яшьләргә ниндәй теләкләрегез булыр иде? Яраткан шөгыльләрен табып, ошо дөньяла бәхетле, һау-сәламәт, рухи һәм матди бай булып, бәхетле булып яшәһеннәр. Амин. Яшьтәр булган ердә йылы усакка ла, гитара моңына ла урын бар. Йырларга яратабыз ул. Ике көндік Һабантуй аҙағына ла яҡынлашты. Шулай шул ваҡыт тиҙ үтә. Ошо Һабантуйысында мин бер нәмәне аңланым. Башҡортостан киләсәге яҡшы ҡулдарҙа.